Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala musannif wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bahaya sifat kidib atau pendusta dan omong kosong. Nah, jadi ini pulang sudah daripada sifat ghadab dan yang lainnya, yaitu masalah bahaya sifat kidib atau pendusta dan omong kosong. Nah, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ayatul munafiq salasun, idza hadatsa kadzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana, wa fi riwayatin idza ahada ghadara, wa idza khasama fajara." Rawahul Bukhari dan Muslim. Artinya, tanda-tanda orang yang munafik ada tiga. Nah, apabila berbicara, ia berdusta. Apabila berjanji, ia ingkar. Apabila dipercaya, ia berkhianat. Dalam riwayat lain, apabila bertengkar, ia bertindak melewati batas. Nah, itu daripada nang sifat orang munafik, yaitu kebanyakannya dusta. Nah, atau omong kosong gitu. Nah, ini paling bahaya dikawani orang nang bersifat munafik atau kidib badusta. Nah, napa kebanyakannya nang mangawani tapakalah. Nah, ini nang bahayanya. Nang kebanyakannya nang mangawani bisa tabunuh di kita. Nah, jadi di sabda Rasulullah, tanda-tanda orang yang munafik tadi itu tiga macam. Nah, apabila inya berbicara, ia berdusta. Musti itu bila bapandir berlebihan. Nah, berlebihan banar. Nah, ini. Nah, berlebihan. Apabila berjanji, ia ingkar. Musti talambat, kada mau pas dalam waktu bicara. Atau napa bisa kada jadi. Nah, itu bilanya berjanji. Tapi ini urang tuh, urang nang bagini, iya, ya bahasanya tadi, nya urang nang seperti ini kebiasaannya. Apa aja kita harat bapandir tadi untuk promosi. Nah, itu biasanya tuh bisa berlebihan tadi. Nah, untuk zaman wahini itu banyak dipakai urang. Padahal bagi kita nang sudah memahami itu bisa membahayakan. Nah, Nah, ini zamannya di situ tadi tuh. Zamannya munafik tadi itu. Nah, sifat kidib itu zamannya. Apabila berjanji, ia ingkar. Apabila dipercaya, ia berkhianat. Nah, dalam riwayat lain, apabila bertengkar, ia bertindak melewati batas. Nah, sifat nang seperti ini kebanyakan di zaman sekarang. Itu paling banyak. Nah, itu kejadian. Nang kejadian nang ada-ada kebanyakannya. dari sifat kiri atau pendusta atau Ummul Khusum. Nah. Maka sebenarnya napa? Sifat kidib ini paling bahaya dan paling merugi urang baparak lawan inya. Nah, adapun akibat buruk atau bahaya yang akan ditimbulkan oleh orang yang penista banyak sekali di antaranya. Satu, menjauhkan diri dari kepercayaan orang lain. Kemunafikan selalu ada pada dirinya. Nah, jadi kepercayaan orang lawan inyanya tadi itu kada lagi percaya. Kada lagi orang percaya. Napa mantah hati orang tadi. Nah, itu akibat kalau kita tadi suka berdusta. Nah, suka di urang napa? Omong kosong atau berbual wara. Nah, hasilnya kadada. Nah, itu akhirnya. Itu salah satu daripada akibat daripada berdusta tadi, urang lain kada percaya lagi. Aku nukar di situ. Iya. Nah, dipadahakannya. Iya. Napa? Pas mambaikan barang, baya dibawa ya ka rumah hanyar 3 hari rusak. Baya dibawa ka bingkel rusaknya banyak banar. Saraba napa? Nang bakas nang artinya nih. Nang pakaian nang bakas tuh, itu haja nang dipasang di dalamnya. Luarnya haja pina bagus. Nah, ini karancakannya napa? Urang nang di pambalantikan kendaraan. Nah, ini kebanyakannya. Sama aja jua pambalantikan nang lainnya. Nah. Anu, manis lah limau ni, wah, manis banar. Jadi limaunya bungas. Nah, coba aja pian ni, bah, kada bataha tu pang. Nyaman banar limau ini. Ya, tidak dilihat aja nyaman banar. Nah, sampai ka rumah, baya mamakan, wah, ih, kada bamuha lagi. Nah, maka dipadahakan dia manis. Manis kalau dia lagi manis lo limau. Ini nang ngalihnya. Nah, biar batakun tadi ti kada rasanya kalau. Ini nang ngalihnya jua urang bahalar jua. Makanya bila talalu nang kaya itu ngalih kaina kita. Nah, itu bahayanya. Nang kadua, memperkeruh suasana terhadap orang dan menjauhkan dan keberhasilan dari keberhasilan. Nah, itu kaina asalnya promosi itu harat banar bagus. Barang urang ni standar aja, tapi kalimpatan mah manimbulakan promosinya nih berlebihan banar. Nah, dilihat dari itu teh maju pamulaan, bilang urang baya mancubai, jar urang harat promosinya aja baya mancubai. Napa? Kadada buktinya babaya ada. Nah, iya nang akhirnya napa? Ampih. Nah, usahanya itu bangkrut jadinya. Nah, gara-gara itu. Gara-gara itu. Nah, jadi Zamannya nang kaya itu sudah. Nah, artinya kada sesuai lawan hal sesuatu nang disampaiakan. Jadi baya urang mencobai atau menukari, merasakan hasilnya kada tapi ada. Iya ampih itu akibat dusta tadi atau bualan tadi atau umung kosong, itu akibatnya. Jadi nang cagar berhasil tu bisa ada hasil jadinya. Jadi pamulaan aja bisa berhasil. Nah. Jadi dusta ini, nah, ada beberapa macam. Artinya ada nang di situ diwajibakan badusta, ada nang makruh, ada nang haram. Nah, kalau nang diwajibakan kita badusta, urang handak mambunuh pulan bin pulan. Nang dicarinya si A umpama. Nah, si B ini nih nang tong cari lawan si A tadi tatamu lawan kita. Nah, sedangkan kita nih tahu tampatnya inya basambunyi. Mana si anu tadi, si A tadi? Ujar nang kita nini, kadada di sini. Nah, inya sudah bajalan di sana, kada dapat, kadada di sini, kita mencari. Padahal ada di tempat itu tadi. Nah, itu wajib badusta. Kenapa? Karena urang ini tadi pacang mambunuh lawan si A tadi, wajib manyalamatakan nyawa urang. Nah, lain halnya, mana jadi polisi umpamanya, si A tadi, nah, kami handak menangkap. Nah, ini ada ini kasusnya. Nah, di kita nih kadada di sini. Nah, itu lain kisah, itu badusta, dasar haram di situ ceritanya. Nah, kenapa? Karena lain di masalah penyawaan. Nah, kalau ini urang, kisahnya urang bakalahi, dikapung oleh urang, pacangan dibunuh urang. Bila tatamu, bunuh urang. Nah, kita mendustakan, nah, itu wajib supaya selamat nang pacangan dibunuh. Nang makruh, yaitu nang kabanyakannya kita biasanya berurusan. Itu nang makruh. Napa? Dipadahakan dusta, artinya kada. Dipadahakan kada, artinya nang berurusan tapakalah. Nah, napa jua ngarannya? Bahalabiu. Nah, rancak tu urang di pasar. Di salawar ni asli aja. Ini asli nih, ini asli salawar nih. Nah, berapa harganya? Nah, ini 500 harganya. Wah, mun nang asli dia bilang parak sajuta. Kada mau 500, mesti marlung. Ambil pulang nang sabuting, miriknya pina sama. Nah, mun handak nang itu, ini barang nang ini kada batahan lagi. Nyata asli. Nah, maksudnya asli salawar. Urang kada tahu malihat barang sabutingnya pina tabungas, padahal nang asli kadada wadah inya. Nah, nang nomor duanya aja. Berapa aja harganya? Biasanya napa harganya tadi kurang lebih lawan tadi. Dinaikakannya harganya. Nah, nang 800, nang 300. Artinya nang 500 saja ini sudah kanyang inya. Naikakannya kan mencari asli. Asli ini nih, bujur nih asli, asli ini nih. Ini kalau bajaya nih, mana lagi? Dasar asli, asli salawar. Tukar, karena itu makruh. Kenapa? Karena urang tu bakalah. Nah, balabiu ngarannya. Kalau nang badusta sama sakali, ini nyata. Artinya napa? Barangnya kurang. Nah, sudah tahunya kurang tadi itu barangnya atau barangnya kada baik bahasanya tadi kita. Nah, atau barangnya tadi bacampur. Nyata sudah bahasanya. Nah, artinya semua ini pas saja lah anuannya. Ya, bahasa kita nih, timbangannya. Nah, padahal apa, saparuh kurangnya, pas sudah jadi timbang. Nah, tapi tahu pada kada pas tadi teh. Nah, itu nyata badusta. Nah, urang batukar tanah. Berapa aja tanah ini? 50. Mak, jadi urang larangnya aku haja tuh jar nang sebelasan aku nak nukar. Ih, tapi tadahulu pang ya sekitar 2 tahun. 45. Padahal apa? Ih, ini sudah 5 tahun nukar, tanah belum dibuka lagi. Nah, padahal nukar napa? 45 jua ai. 4 juta 500. 5 tahun sudah. Nah, ini napa 45 dikira napa 45 juta. Nah. Bujur ikam nukar kaitu, bujur. Ini 50 bahasanya. Nah, itu jelas, jelas. Udah badusta. Nah, itu nang haram. Nah, jadi tiga macam itu tuh, ada nang wajib, ada nang makruh, ada nang haram. Nah, termasuk nang urang bakisah. Nah, bakisah tapi kadada kisahnya, tapi gasan maulah urang rami supaya urang tatawaan. Nah, iya lah, makruh tuh masuk tadi. Umpama bakisah piannya nih, takumpulan kakawanan handak maulah bagaya, adakan kisah. Nah, contoh, napa? Urang ni tatabrak di lampu merah, tabraknya ulih truk, tagum tabraknya. Nah, wartawan ini handak mamoto, diisi gasan napa? Gasan nang berita. Urang bagerumbung hibak kada kawa. Nah, bapang jadi urang tadi kakawanan napa? Padahal ada kisahnya nih, Pak. Dia mau handak katawa aja. Handak masuk malihat urang hibak kada mau ka pinggir, baucap ai, "Aku nih, umpat lalu, aku abahnya nang diranjah." "Oh iya kah?" jar urang nih. "Bujur gerang ikam abahnya?" "Iih, aku abahnya." Handak malihat. Buka. Tahu jar nang kawan, nang urang nang di higa nih, ini abahnya. Nah, buka. Saikung cangang ka muha. Nang saikung pulang cangang jua ka muha. Tadi, nama aku abahnya. Nah, tabuka bayi mun dilihati, nang diranjah anak warik. Nah, maulah kisah itu supaya tatawa. Nah, nang kaya itu, ini bahasanya itu makruh. Nah, mengaku abah, nah, ya urang bertahan. Nah, kada kaya itu, kada kawa masuk, urang mengaku abah. Pas napa, nang diranjah anak warik. Napa abah? Nah, itu bahasanya. Kalau nang badusta, badusta bujur itu jelas dusta, haram. Nah, jadi kaya kisah sama balabiuan tu gugur. Nah, kalau nang wajib itu nang pacangan membahayakan lawan diri seseorang. Artinya pengen membinasakan Tuhan. Nah. Jadi bahayanya orang berdusta itu orang lain kada percaya lagi lawan inya. Dan nang cagar berhasil akhirnya kada berhasil. Dan nang ketiga, dibenci Allah Subhanahu wa Ta'ala juga, dibenci oleh manusia. Allah kada katuju, manusia kada katuju jua. Nah, bahkan orang nang berdusta tadi, malaikat rahmat berundur. Artinya napa? Saapa inya berdusta tadi, artinya nih, baunya, muntungnya berdusta tadi itu, yaitu malaikat rahmat berundur. Karena orang berdusta itu dicium bahasanya daripada malaikat rahmat tadi nang mendoakan lawan dirinya seseorang tadi itu bebau. Nah, jadi saapa baunya? Nah, bejauh. Masa itu jua seseorang tadi selama itu tadi dalam keadaan belum tobat, belum minta ampun, itu jua malaikat rahmat kada kawa mendoakan. Nah, akibat dosa tadi teh daripada dusta. Nah, mundur. Kenapa? Karena diri kita ini, setiap diri kita itu mempunyai malaikat. Ada malaikat hafazah nang memelihara kita. Hafiz. Ada malaikat rahmat. Nah, nang mendoakan selalu dengan kita. Ada malaikat mulhimah nang memberi ilham, arahan. Nah, taguran biasanya. Iya, iya. Nah, jadi di awak kita ini banyak malaknya, malaikatnya. Artinya kada nang sabuting dua ja. Nah, nang gasan menjagai, maarahkan lawan diri kita tadi. Setiap manusia itu ada. Nah, tapi bila kita berdusta, mundurnya bejauh. Nah, itu akibat berdusta. Jadi malaikat bejauh, Allah Ta'ala benci, manusia kada katuju, nang pacang bahasil kada jadi hasil. Nah, itu pulang napa? Urang kada percaya lagi. Nah, itu akibat dusta. Nah, karena apa inya berdusta tadi? Nah, karena di dalam dirinya tauhidnya hilang, kada tapakai. Nah, kada tajalanakan. Musyahadahnya lawan muraqabahnya kada jalan di situ. Nah, lawan Allah Ta'alanya lapas putus. Kalau inya tahu lawan Allah, nah, syuhud lawan Allah dan merasa diintai oleh Allah Ta'ala, kada wani berdusta. Kada wani berdusta. Nah. Jadi napa? Karena wani berdusta tadi, karena inya napa? Kada syuhud lawan Allah. Walaupun tahu ja lawan Allah. Tapi kada rasap di dalam dirinya dengan Allah Ta'ala. Nah, itu. Nah. Kada rasap muraqabahnya lawan Allah, merasa diintai. Kalau inya merasa diintai oleh Allah, diperhatikan oleh Allah Ta'ala, aduh, urang kah bahasanya merasa diperhatiakan. Nah, oleh atasan mun urang di kantor, merasa diitihi, berarti kada wani sembarangan. Nah, tapi amunnya kada merasa lagi diitihi, kada lagi berarti. Iya, nang seadanya. Nah, di situ mulai kebersamaan seseorang tadi bisa banyak nang tagawi nang salah karena kada merasa diitihi. Diintai itu. Nah. Biasa urang masuk kantor hanyar umpat bagawi. Hanyar umpat bagawi. Nah, jadi tarima itihi ja. Bila inya tu bagawi hanyar pamulaan ditarima tadi, wah, apik banar, talatin banar. Nah. Artinya napa? Napa nang disuruh, napa nang handak digawi, gawinya. Imbah itu pulang, bilanya waktu nang kada tapi ada gawian, batakun inya. Talatin banar. Kenapa? Karena dalam dirinya wayah itu marasa diintai, marasa dilihati. Jadi manunjukakan bahwasanya inya patuh, manurut, nah, lawan apa? Disiplin. Disiplin di dalam dirinya tadi. Nah, tapi sudah berlalu daripada beberapa bulan, bahkan tahun, tulak lambat. Gawi kaina kawa haja. Nah, ini berubah. Kenapa? Karena kada merasa diperhatiakan lagi seadanya. Nah, ini lawan makhluk, lawan gawian. Nah, ini. Nah, lawan makhluk pun beda. Lawan Allah Ta'ala lebih lagi. Nah, kecuali iman seseorang, ketakwaan seseorang, dan ketaatan seseorang kepada Allah Ta'ala mulai melekat dari tingkatnya. Seperti itu tadi keadaannya. Nah, artinya hanyar patuh, hanyar disiplin. Nah, hanyar merasa diintai, diperhatiakan oleh Allah Ta'ala. Nah, itu bila inya taat, takwa lawan Allah. Tapi bila inya di situ asal gawi aja, asal taat, taat aja, takwa aja, asal aja. Umpat urang aja. Nah, bukan dalam lubuk hatinya, dia seadanya. Nah, ini bedanya. Nah, urang tu hanyar masuk dari tim apa? Di kantor. Jadi anggota kantor. Nah, di hanyar nang diangkat napa ngarannya di urang tu? Nah, PKK. Nah, iya. Nah, apa nang ngarannya tu? Nang di kantor pambakal. Nang diangkat nang mana tu? Sabulan 2 bulan disiplinnya luar biasa. Lawan masyarakat ini, ini anak-anak jua ulun urusakan. Iti baliwat satahun ini, aku tahu urusakan, kawa aja kaina. Banyak kawan lagi. Kada lagi. Berubah. Nah, hanyar pamulaan inya nang batawar lawan masyarakat tadi. Nah, napa handak diurus ampun ulun jadi. Kenapa? Karena diitihi oleh masyarakat perasaan begitu. Nah, sasudah itu berubah. Nah, di kantor pun artinya napa? Balum buka kantor lagi, udah inya datang. Jadi di paman nang pembersih nih, hanyar aja 6.30. Iya. Ulun aja berman basasapu. Rajin pian aja datang nih. Kita harus kaya begawi. Kaya satahun bajalan ini. Iya. Urang sudah datangan, sudah di kantor tadi teh. Inya masih kurup-kurup. Nah, ini, kenapa merasa kada diintai? Nah, seperti itu, bila seseorang tadi kada merasa diintai oleh Allah Ta'ala, nah, iya, kada merasa, artinya syuhud lawan Allah Ta'ala. Nah, iya, mau sifat berdusta tadi mau ada timbul dan sifat-sifat nang lain macam-macam. Nah, jadi tauhid itu tadi, Termasuk nang semalam masalah gadab tadi itu nah, pemarah itu tadi itu. Bila lapas syuhudnya lawan Allah, nah, muraqabahnya lawan Allah, lapas itu tadi arahannya kepada Allah Ta'ala. Sudah kah? Nah, sifat nang tercela itu tuh timbulan. Gadabnya timbul, kidibnya, dustanya timbul, omong kosongnya timbul. Nah. Gitu. Nah, kenapa? Karena dari situ tadi sudah ada pengakuan diri tadi. Nah, bukan dari Allah. Artinya diri tadi merasa ada kebanggaan, ada kehebatan, ada keistimewaan, ada kelebihan. Nah, ada handak nang dimajuakan, handak cari derajatnya. Nah, itu pang nang maulah dosa kita tadi, nang sifat-sifat itu tadi timbulan di diri kita. Nah, kalau diri kita tadi artinya hilang menghendaki daripada sifat kemuliaan, kebanggaan, kehebatan, dan lain sebagainya tadi, semuanya dipasrahkan lawan Allah dalam perjalanan hidupnya untuk syuhudnya kepada Allah. Nah, dan untuk muraqabahnya kepada Allah, gasan inya taat dan takwanya kepada Allah Ta'ala, semuanya dipasrahkannya pada Allah Ta'ala apa adanya. Nah, artinya apa? Penyakit hati itu tadi itu bisa kada kambuh. Nah, maka ini baandak di hati kita. Kidib itu baandak di hati kita. Nah, bila lapas lawan Tuhan, ya sudah, lapas lawan Allah. Nah, gadab itu baandak sudah di hati kita jua. Bila lapas syuhudnya lawan Allah kan timbul. Nah, padahal nang didustai tadi nah, diri kita sendiri. Diri kita nang didustai. Nah, itu bahasanya. Nah, tapi kalau secara pandang, kenapa orang lain nang didustai? Oh, dasar urang itu jadi dustai, dustai jadi ada diri kita nang dustai, nang merugi kita. Contohnya mana? Pian bajualan, pian baurusan. Nah, pian kisahkan nang kaya ini urusannya. Nah, mendetailnya secara rincinya, tapi kelebihan luar biasa kelebihannya. Ih, kelebihannya sapasagi empat. Wah, sapasagi empat kada halus-halus. Artinya limpah. Nah. Apa? Contoh, nah, jadi supaya pian paham ni, binian makanya paham skincare. Merek hanyar. Nah, bagus banget kamian. Nang mansponsorakan ini sudah putih bungas badulu. Nang mansponsorakan ini, gitu. Nah, iya, ya, ya, aku aja putihnya aja ini. Iya. Nah, nang ditawari urang datang di hutan. Iya, digusuk aja dagingnya udah sing banyakan. Napa, udah? Nah, itu kemudian mah jeletin. Nah, kada mau, nah, jadi sponsor nitu tadi kada mau, urangnya kada mau. Nah, musti urang nang mancilang jua, badahulu. Nah, padahal ada merek lain, ini merek hanyar. Nah, dalam sabulan aja pian mancungung, pian ini, wah, kada batahan lagi, nah, ya, kena bakawan. Nah, ini, nyatanya girang, yang itu putih, ini nyaman aja dikit. Wahini. Nah, ini kada bungas, ini jadi bungas. Nah, jadi napa nah, contohnya, wah, ini. Gaya memakai, ini, napa, ini, Nang ka muha, nang ka awak. Nggih, asal muha pina barasih dahulu, babaya ada haja tu kusamnya. Nggih, tuhannya beriwak. Bungul bangat ini jar. Ada lagi aku jar nukar nini biar nang kaya apa jar ni. Nah, ya. Iya. Pandirnya wara jar ni. Ih, inya jar napa ada jar. Datang kawan saikung sama kam jar. Iya. Iya. Kita deh, inya mas udah kaya apa am kita tadi kita. Iya, aku ini aja kita tukari jar ni. Ya tidak, tapi sama pun aja tuh Tuhan muha. Semalam makai nang sabuting pina barasih. Ngini be makai nini napa habar? Babangat jar ni. Nah, datang ja baasa. Baasa ni datang. Nah, napa? Urang aja kada hiran-hiran lagi. Ih, biar babunus tatap. Akibat napa? Padahal nang produknya tadi bagus haja, tapi 3 bulan sasudahnya. Dipadahakannya napa? Sabulan haja pian turun daripada handak mamajuakan promosinya tadi. Nah, akibat kelebihan aja. Gara-gara kesalahan itu, ujungnya apa? Ada berjalan lagi. Nah, itu nang maulah dosa. Andai kata pang pulang kada bagus, makinnya lagi. Dasar kaya itu produknya, urang kada percaya lagi. Bawa pulang nang lain, nah, bahasanya produk nang lain, itu jua urangnya nang sementara kada mau lagi. Begitu dia bungulnya urang. Nah, kita tahu. Nah, makanya Rasulullah mengajari kalau berusaha tuh apa adanya yang dijelasakan. Artinya masalah hutang biar sadikit, tapi rancak. Sadikit rancak gin banyak jua. Nah, amun kaya Rasulullah lebih baik ya. Nah, madahakan hujungan tasarah pian mambari berapa labihannya. Wah, ngitu ja. Ih, bujur ai mun kaya itu tadi rancaknya. Nang pas modal haja tu dipajannya, madahakan urang udah kada percaya karena kabiasaan. Nah, karena kabiasaan tadi dia sudah. Nah, bujur pamulaannya pian nyelamat, tapi bila sudah urang percaya, napa haja nang pian bawa tadi teh kada batahan. Nah, artinya napa? Ditukar urang. Nah, bila sudah urang percaya, tapi mun sudah urang kada percaya pian, biar murah tadi teh. Nah, napa habar? Kada lagi urang murah. Walaupun bagus pada tadahulu, pas pulang dasar di luar, kada murah lagi. Nah, ini bedanya. Dan bahayanya daripada sifat kizib atau pendusta atau omong kosong atau berbohong. Nah. Itu bahayanya. Nah, kebiasaannya zamannya ini rancak itu tuh bila zaman, nah, nang liwar baliho. Nah, itu zamannya. Nah. Kena bila sudah habis zamannya, udah tahu. Nah, cuma lagi kada lagi urangnya. Nah, ini nang ngalih. Jarang udah. Bila waktu nah handak anu, ini ja. Bila sudah nah anu, udah. Kada lagi. Nanti masyarakatnya lawan anunya sudah. Jadi nang bagus tu, amun kitanya tadi cagar handak nang bila inya hasil, alhamdulillah. Jalanakan napa nang Allah kahandaki. Nah, kada usah talalu banyak nang ini itu, itu aja habis kisah. Nah, sakali dua kali kada berhasil, kada apa-apa dahulu, tapi melihat kaina di situ tadi, nah, apa? Kacangkalan kita, kagigihan kitanya tadi, lawan nang bujur halus kitanya, akhirnya apa? Dipercaya urang aja. Nah, akibat nang ini nih, akibat kizib lawan pandusta nih, atau omong kosong ini nih, you know. Nah, apa keadaan nang wahini berarti. Maka hampir merata. Nah, mulai atas sampai ke bawah hampir merata akibat ini. Nah, pian, bujur jua kah jar pian, pian bafoto aja nah, foto pian. Urang namanya. Nah, musti pernah pian pilih tu fotonya nang harat sama sakali. Basuh nini nini, beri ditamui lain nah. Hitungan 10 jadi ampat lah. Paham lah. Artinya nomornya nini nini bilang nomor satu udah. Pas benar, bagus benar. Gaya hadir datang. Nah, ampat paling uncit sih. Nah, bagus. Nah, ya kalo, ini ada editannya. Nah, napa nitu? Lain kisah manusianya tu sudah nyaman manusianya. Barangnya sing bagusan dilihat pian bajualan. Baya datang uma kain payung. Kain payung dipakai panas pulang. Ih, nah, takana kaganalan, ih, takana kahalusan, ini kada dipakai. Sayang duit takaluar sudah. Baya mamakai hanya beberapa langkah rabi. Nah, kira nukar di HP aja. Sama manusianya, sing bungasan urangnya. Nah, iya, nang cari bini nih, bungas urangnya. Oh, kenapa? Baya ditamui. Hah, iya, baya malihat bapaling. Sama lakiannya, umai. Iya, kaya artis. Nah, putih bersih. Nah. Baya batamuan, napa? Uma, kaya lah urangnya. Iya, nah. Ikam kada ada, kada tahu ya. Siapa ngaran baubah. Nah. Dusta lah itu, dusta jua. Itu tadi, ini liwat harat. Kalakuan. Nah. Nah, jadi mulai di bawah sampai ke atas, kurang lebihnya iya nang kaya nah ini. Nah, jadi menawarakan sesuatu, ini kan ingat benar ini. Kalau pina dibully urang, kalau pina ditipu urang, nah, gitu kan. Itu bahayanya. Iya. Biar mungkin berusaha, biar berusaha mengambil keuntungan sedikit, kada apa-apa. Marah urang tadi teh hasilnya sedikit aja dahulu, kada masalah. Sampai urang percaya penuh lawan piannya di hatinya. Artinya hakun mahadang urang tadi teh. Asal napa? Asal tatukar lawan kitanya. Karena napa? Karena dipercaya sudah. Nah. Nah, jadi tanamakan sifat kepercayaan itu pada orang lain itu amun handak berusaha tadi hasil. Nah, mudah-mudahan kita kawa menjadi istilah. Nah, dan mudah-mudahan kita tadi napa kawa tarus lawan Allah selalu tadi muraqabah musyahadah selalu dijaga oleh Allah. Nah, insya Allah sambungnya bagian sifat namimah atau adu asa. Bismillah. Iya, kan? المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.